kadongan jumpa musai di acara Palapok Roha di kanal YouTube PKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata di hita manogoton jumolo mahita matania. Asini roha madi hamu doho dame nasia debata mata nasia anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul Nagale Ditukoli. Nama rojahame sian hatani debata di Pesalmen 145 dohot pangodol hononna sian Pesalmen 145 ayat 14 songonom madidok hatana disin. Jehovah do situkol sude aka nanain tinggang jala sipahehe sude aka natuki maroha. Di sada wawancara adoma nama nukun tu Mother Teresa puasa ulo Mother Teresa dang marnaloja patupahon pakobasyon na tua kajolma nalea jala nagale dia lusi iba nama akan nahuhobasi ima akan natarbuang naso di pardulihon keluargana alani huhobasi do nasida asa dihilala nasida holong ni rohani debata nama narihon si taonon nasidai parpesalmen pabuahon pakatiddakonon na tu debata maruja haddo itu pabahenan ni debata natarida di pagasan ngoluna lampatardo habalgaon dohot hamuliaon ni debata di panarihonon na di ngolu ni jolma nagale jala naso mardihadiha nain toguon ni debata Jehovah do akan nagale jala pajongjongon na akan natinggang ala radedo Jehovah mangaleho gogo di akan naso margogo jala mangaliho semangat tuakan aloja alani puji-pujian na haruar siapa mangan ni parpesalmen ima puji-pujian na tubuh siang hamuliateon ni rohana di pengalaman na say totong dihaholongi di sarihon jala diramoti Tuhan dewata ngoluna di tonga-tonga ni ragam ni ngolu nata adopi di jo parpesalmen dohita mangarimangi doho marningot sa luhut na pinatupa ni debata dia karagam ni namasa di ngolutta da tarida do pabahenan ni debata sian pengalaman ni ngolutta na disariho debata do hita jala na margugo do ibana mangurupi hita dang marhaujungan holong ni rohana alani itama do hita madok mauliate di pangurupion na di rohatta alani tamado hita madok mauliate nang di pangurupyon na di ngolutta unang mamatsohot kita mamuji guarna na sumbungi dohot pasangapon ibana. Amen. So ngoni mahata ni debata renungan di hita sadaryon nang lupa kadongan like subscribe jala bagi hatua kadongan alamar hite na dohot do hita mangurupi ulang marbarita na ulirap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mamangaramoti Horas